Welcome back to my channel. O jora tabuk ang kamio phai sok paijak. Hwnkhe tabuk para o tongjakya ni bagwi belai kheno moila wngwi tongbaikha. Nok bisingo hadwlwi rok, mane hadwlwi hunai tabuk. Sofa set rogo belai kheno hadwlwi nangwi tongbaikha ekdom. Hwnkhe nok nai tongdi. Ani video no chajak khe like, comment, share khai di, nai tong di, ang tamo tamo khai, mane belai kheno tongjakya ni bagwi balokha, election ni swkang salsa je phai thangmani, hinkhe hadwlwi rok nok bisingo tongjakya khe tamo wng abo norok bo sai mano, mane hadwlwi belai wngwi tongbaikha. Moila wngwi sinjo rok se bahari tongbai kheno nogo. Hadwlwi tongbai khe. Tabuk tungma jora sobai khe fan rok poriskar khaina nangani, fan rok moila wngwi tongbai kheno. Belai khe. Borok kwrwi kuno. Room cleaner rok kwrwi khe paijak ya, paithak bai khe. Hain tei waisa ma hoisi. Ekdom fridge rok kahil obostha je arang kha hadwlwi. Arang kha. Sana pokori kha. Je moila. Hwnkhe jala bai sofa set ni aborok bahai khe ma tonbaikha. Sinjo, sinjo nahari warwi ses. Sofa set ni nokni bwta sinjo war. Bo bithi joto se best sinjo ni bagwi norok sadi. Ani video ni bisingtwi comment khainai sadi. Hwnkhe oro moila wngwi tongbaikha. Sinai double colour obo. Obo chwrai rok phaikhe tangnai. Baba porikha paikha hinkhe chwng kamio phailainai. Hinkhe poriskar khaima tongnai chwrai rok. Wngmano. Rong mano. Bagwi. Abo khe to tabuk o bai khe tongthung, karon ang to koi din tongnai, dui tin din tongnai hai ba, hai thanai town o. Hwnkhe yang o floor hwnkhe already hui pai kha ang. Hui pai kha clean khainai. Hwnkhe ani nok rok riwi lagai chwng tong sio. Actually, ani tripod hamliya, kaham khe khaimaliya, abo loose wngwi thangkha, chwrai o bai se, ani bwsa o bai se thwnglainai, hinkhe saimano norok bomo hai tripod kom kha hinkhe bagwi da loose wngwi kutuk kutuk kwlai thango. Tei kaisa order rwkha ang, tripod tabuk taisa damni. Hinkhe abo phainai 19 tarik rogo, o mas ni, o month ni 19 tarik rogo phaikha hinkhe abo kaham khe video khaimano, asa khaio ta. Hinkhe naidi, chwla rok saichung tong hinkhe bono hai wng, gunda rok haini thas khe tonjakya, manwi rok wngkhoya. Tophano ja mansak, ja pari twino ang khaio. Ani anduar wngwi tongbaikha nogo. Tai thik se wngliya obo. Hai waisa, hai waisa, ukulok waisa, bwskang waisa kwlaio. Hwnkhe glass aina rok oi tongo. Phataro hwnka to, naidi, phataro nokha rok bo hui rwbaikha, hwnkhe nokha to kitchen joto obostha, kitchen ni obostha tei kitchen nokni obostha tei je anduar rok mang wngwi tongbaikha. Khajakno tini mamwi samai selo, hwnkhe naikhe nang ba, boro chajakno saimaya tabuk, ani yak tamo wngkha, ani yak moila phunukno. Omo Mamwi sona khe bebak manwi se ma hubainai haplai nangwi thangbaikha bebak. Khe nao naigana tamo khaiman. Bo jaga chano naina tini naigana. Mai bo jaga chajakno norok nai tongdi. Naidi, obo ani o photo ani college life ni, aphuru third year rok na, nari bomo hai cheng cheng, cheng cheng, teri nam cutting, chaba kwbai, yak rogo tam kanjak naidi. Wansukmaya bole ah jora rogo ang obo hai wngo hinwi nai. Tabuk naikhe se uanamai singcha. Ma khe mwnwi kothok naikhe bo. Then now, tabuk naikhe phatar thanai, phatar. Aro tabuk tongthogo phiya. Bosonto boyar sima hai wngwi tongo. Naisidi ani nokno phunuk, ani koiphul buphang, ani koiphul buphang aswk thaimani, phiya nokbar thanai, o nokbar bainai, nokbar kotor phainai bai thangbaikha, tabuk bwthai bwthai kwrwikha, nokno agi phunukmani ang bwswk bwthai kwbangma. Watwi buphuru jani phaino kheto, ani kheto twi rani tongbaikha. Watwi phaikhe bo mai hamya. Tabuk khetorok bebak twi rani tongbaikha. O basoi, tamo somaikha? Somaikha de. Tini aro basoi ni bohok ma phalsinai tini. Nwng khe maisa kha? Nwng khe maisa kha? Chaya diba? Obo norok saide man, o buphang. Obo wngkha scent. Cha rogo rwinai, mai rogo rwinai belai kheno motom. Obo no buphangno tamo hwn basai? O motom buphangno tamo hwn? Ha? Payas. Kokborok bai khe kwrwi. Amo payas buphang po. Norok payas rok norok chini kokborok bai tamo hwn abo. Payas ya tei oino bung tongna. Oino bung tongna. Chini kokborok bai. Ang to saimanya. Norok saiman hai khe please sadi. Abo motom belai kheno cha rok khe belai kheno motom ni. Hwnkhe now tamno, tamno tok kwtal da. Oh. Dukhu nango. Wak aswk paima se ses. Bachai mungsa phano manliya. Chwng paimani usul se kaliya, obo hai obosta. 150 taka kg ma phalka. Tamno. Sabo pai. O wak. Phalma phalta. Wngkha 300, 350 ni dor kwlai kha. Oh. Wngliya, abo bai wak rina se muchungliya ang sak sujiya. Bagarwi bo tamo khe sak bai thangle riya kho jora bo maya, abo bai rina muchungya. Nokno thanai video ang agi video phunukmani wak khani hwnmani buini khua se nang khna bo. Ang ta aro wak khamani, ang kaham khe ma phaiya khe. Ah jaga de thwiyo na? Ang. Tabuk iko naidi. Wakre, hoi hinto hoku tulung tulung se. Hoi se jre mai kudung bai. Wakre mos deng phandok beram bo tei ko phai sinai tabuk. Toma maisa bo sona masar dia? Oh. Sa saba? Biyango, biyango ani pun miya batwi batwi. Abo batwi batwi hinjago. Bathotok hai ma tongo na. Ayang da? Ang saide mani horo bohok pak lagi tongo. Long bean chutney किया है। तो ये सुबह सुबह खाने से बहुत अच्छा लगता है। हम लोग तो, हम ट्राइबल लोग सुबह में ब्रेकफास्ट पर हम लोग चाय नहीं पीते और हम लोगों को राइस चाहिए, राइस। तो शायद पूरे के पूरे नॉर्थ ईस्ट का जो आदिवासी हैं, वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा राइस ही खाते हैं सुबह पर। हाँ, ब्रिंजल, देखिए, ब्रिंजल को ऐसे सिंपल तरीके से, यहाँ पर ये brinjal, no fertiliser. Phung aisi siri wakra mos de tai phantok berem bo tei tai kun mungsa nangya. Phiya o jaga amilok kisa swk rwimang hinkhe ba laita gura rok rwimang hinkhe belai khe thokmani yaisi se ma warano aswk khe thogo. Paibaikha, piyang piyung sui paibaikha. Hinkhe tabuk tei khe nangjakya hor nogo thangwi twi ningsinai. Bosan watwi wano. Watwi kisa swk dolsa wai rikha. O mairok. Trahi mam hwnkamo. Rubber to raimaliya nala. Norok rai tong phaida. Tabuk maisa bai mani yagulo kisa rest khaini. Rest khaini yagulo tabuk twi tokunai, twi tokunai. Duty thangse. Okay, finally, mai chawi mani yagulo nogo phai sopaikha. Hachal maya, mai chawi doroba kisa lengma hai ok twi nangjakya khole. Khanai logwi tongkha. Now, tabang samung thanai, na tabang ri sum kani pebikha. Jadu, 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 jadu. Tai video aswk log rwliya, taisa tongkha nongkhornai, o jaga no ani vlog no mwthak sinai, norok nai tongdi, chajak khe ani video no like, comment khaidi. Aswkno tini bagwi aswkno, bye bye, mwthakha.